Iei met sipwe concentrate won unusan ach chiechi fengen non ei ran ikenai. Iwe, a mak non 2 Korint 13:14. Ika mi wor noum Paipen, pwan suki ngeni ena book right now. 2 Korint, chapter 13, verse 14. Iwe iei met a apasa non fosun Merika, era, May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. Upwe pwan niwin sefani, iei met a apasa. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ai nuku mi pwan auchea aipwe pwan anneani ngenikich non fosun Chuuk. Iwe iei, sipwe ne pwan kutta, sipwe pwan anneani non fosun Chuuk ngenikich meinisin. 13, verse 14, non fosun Chuuk, iei met a apasa: Umoumochun ach Samon Jises Kraist, me an Kot chen, me chiechi fengen nin ewe Ngun mi Fen epwe nonnom remi meinisin. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Ika sipwe ne nengenochu ei verse, iwe mi fokkun anomu ewe Kot Sam, ewe Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fen. Mi anomu ewe Kot Sam, ewe Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fen. Ewe Kot Nau era, May the grace of the Lord Jesus Christ. May the grace of the Lord Jesus Christ. The grace of the Lord Jesus Christ is something we do not deserve. Ei mettoch sise fokkun deserve-ini, nge a fang ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist. Ach ei Kot a fang ngenikich. Ephesians 2:8. Sipwe pwan suki ngeni Ephesians 2:8. Sipwe fokkun chiechi fengen chok non kapasen Kot. Kapasen Kot epwe fokkun deliver ngenikich meinisin. Iei met a apasa. Ephesus 2:8 era, pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau oua ani esap efisiemi, pwe an Kot niffang ngenikich. Praise the Lord. An Kot niffang ngenikich. An umoumoch ngenikich non Jises Kraist, eu an niffang ngenikich. Sise deserve-ini, nge iei ukukun an ei umoumoch ngenikich, ese mochen sipwe pout mwanino, ese mochen sipwe turunong non ewe ekkei, ese mochen aramas repwe chok born, live, and die, and ese wor mwirimwirir. E mochen nge epwe wor a purpose in life. A purpose in life, we can only find purpose in life non ach Samon Jises Kraist. Ika pwe sipwe etiwa Jises Kraist, sia tongeni sinei the deeper meaning of life. A tongeni wor eu ach purpose, sia tongeni sinei met wewen ach uputiw, met wewen ach nonnom. And that is to give God the glory. That is to give Jesus the glory. That is to tell the world usun ei umoumochun Kot non ach Samon Jises Kraist. So the grace of the Lord Jesus Christ is something we do not deserve, but it is a gift from God. Ephesians 2:8. Iwe sia mo fiti ren, sa aporausa ngenikich usun ewe may the grace of the Lord Jesus Christ, iwe iei sipwe ne nonnom ren ewe, and the love of God. And the love of God. The love of God is demonstrated to us in this way. While we were still sinners, Christ died for our sins. Praise the Lord. Romans 5:8. Ngang upwe anneani sefan, 2 Korint 13, 14. Era, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all and also with me. Mwareiti Kot. Sia kuna nge the grace of the Lord Jesus Christ, och mettoch sise deserve-ini, nge ei gift a ngenikich, Kot a ngenikich non ach Samon Jesus Christ. That is Ephesians 2:8. Iwe, sipwe ne nengeni and the love of God. The love of God. Romans 5:8. Era, the love of God a pwa ngenikich in this way. While nupwen sipwe chiwen nonnom non tipis, Christ a fen mano fan itach. Nupwen ach sipwe chuen nonnom non tipis, Kot a pwari ngenikich ukukun an ei tong ika an ei chen. Kraist a tinato Kraist ach Samon pun epwe mano fan itach. Pun sipwe tongeni niwiniti ewe Kot Sam. Pun sipwe tongeni okufu tipis. Pun sipwe tongeni kuna ukukun ei love, ei umoumoch, pun ese chok ifa ewe apasa pun i emon Kot mi tong, ese chok apasa pun Kot i tong, nge a pwan fori non foffor non an a fangeno Noun Anaemon Jises Kraist. The love of God mi pwapwano non nupwen ach si chuen nonnom non tipis, nge a fen tinato Noun Anaemon Jises Kraist pun epwe mano fan itach. Sia mwo niwiniti puken Genesis non ei fansoun. Sipwe mwo katon puken Genesis non ei fansoun, sipwe chok briefly talk about it. Nupwen an Adam and Eve ra turunong non tipis, Kot i pwisin a etiw fonufan a churir, nge ir ra fen opeseni, nge i e fen kuttaretiw, a kuna pun ir ra fall non tipis, ra turutiw non tipis, nge pokiten ei Kot i emon Kot mi tong usun met Paipen a fen apasa ngenikich, ese chok poutano Adam and Eve, nge a pwan etiw kuttar. A pwan etiw kuttar. Re opono nge mi chok pwan kuttar. A fen eisini Atam, ifa en, ka nom ia? Nge Atam a opono. Iwe nge met ukon ien mwareiti Kot ren ei story, ika ei kapas non puken Genesis pun pwisin pwan Kot. Kot pwisin a pwan kutta emon man, nieno emon man, angei unucher, iwe a ngeni Atam me Eve pwe repwe ufouf. A nieno emon man, angei unucher ngeni Atam me Eve ar repwe cover-inir, ar repwe ufouf. Met e pwarata, a pwan pwarata even in the beginning, in the book of Genesis, nge cha mi spill, cha mi pwan pupuno, fan iten an Atam me Eve tipis epwe tongeni musuno. A pwari ngenikich ena picture, even in the beginning of, in the book of Genesis, nge epwe wor cha epwe pupuno, fan iten an epwe wor tipis epwe musuno. Kot a fen pwar ngenikich chok me nepoputan. Seni non puken Old Testament all the way, sia fetan all the way ngeni ewe fansoun Jises Kraist a ma, iwe Jises Kraist a mano fan asengesich, chan ewe mi pupuno, ei precious blood, ena cha a pupuno fan eu chok, nge a tongeni an epwe omusano ach tipis. Fan eu chok an chan Jises Kraist mi pupuno, iwe a naf fansoun meinisin. Non ewe Old Covenant ika Old Testament, you have to keep, sipwe nieno chok man, nieno chok man, an epwe wor omusomusen tipis, an epwe wor omusomusen tipis. Nge chan Jises Kraist mi fokkun precious, fan eu chok an mano won ewe irapenges, fan eu chok an pupuno won ewe irapenges, nge a naf ngeni fansoun meinisin. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ina ena the demonstration of God's love ngenikich. Kot a pwisin etiw ren Adam me Eve, a ngenir, a show them a solution. A show them a solution, nge this is what you have to do. Mi wor consequences ren ami tipis, ren ami disobedience ngeni met ngang ua erenikemi ousap fori, nge pokiten ngang emon Kot mi umoumoch, ngang emon Kot mi tong, iei met oupwe fori pun ami tipis epwe musuno. That alone, iwe epwe pwari ngenikich ukukun eu umoumoch an Kot. Ena ukukun epwe pwari ngenikich ukukun an ei Kot ese mochen nge sipwe pout mwanino. Mi care for his creation. Iwe a etto, etto, a fakkun pwarachiorai ukukun an tong ngenikich non Noun Anaemon Jises Kraist. Iwe ika pun en mi rongorong usun ei tong ikenai, usun ei tong an Kot nge kose etiwa, ena a pwisin nonnom reom. Nge Kot ese mochen, Kot ese mochen om kopwe pout mwanino, iei popun a tinato Noun Anaemon Jises Kraist. John 3:16. Iwe, sipwene pwan anneasefani ewe oruen Korint 13, 14, pun iei ach ei verse ikenai. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Sia nennengeni ewe grace of the Lord Jesus Christ. Eu niffang ngenikich sise deserve-ini nge iei ukukun ei umoumochun Kot. Sia nennengeni ewe love of the Father, tongen Kot, mi fang ngenikich, mi pwari ngenikich, pun non ach chiwen nonnom non tipis, nge Kot a fangeno Noun Anaemon Jises Kraist fan itach. Iwe iei sipwene nennengeni the fellowship of the Holy Spirit. be with you all. Iei sipwe nennengeni, the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Iei met ei ngang mochen sipwe fakkun spend so much time on non ei kunok right now. Sipwe fakkun spend so much time on won ei fellowship of the Holy Spirit be with you all. Iei eu ifa we neni sipwe tongeni era nge kich ekkei souneng sia ro ekis nennengau ngeni ika sia ro ekis, ifa we, sise kon ien tumunuochu ika, nge the fellowship of the Holy Spirit, ei mettoch mi fakkun important as a Christian, as emon mi tapweno mwirin Jises Kraist. Ei mettoch fellowship of the Holy Spirit. Ei mettoch mi fakkun murinno, ei niffang, och mettoch Kot mi fang ngenikich, iwe och mettoch mi need ach kich souneng sipwe pwan tumunuochu non ach fefetan, non ach manaueni manauen souneng ika tapweno mwirin Jises Kraist. Non ai nennengeni ika study-eni ei kapas fellowship, ua katon ena wokisin 2 Korint 13:14 non puken Merika, ngang mi anneani non NIV, ua pwan anneani non King James. King James e nounou ena kapas communion. King James, instead of using ena kapas fellowship with the Holy Spirit, e nounou ena kapas communion with the Holy Spirit. Iwe nupwen ngang ua nengeni meaning-in ika wewen ei kapas communion, iwe iei met e apasa. Era, the sharing, exchanging of intimate thoughts and feelings, especially when the exchange is on a mental or spiritual level. Praise the Lord. Ina wewen ena kapas sipwe communion with the Holy Spirit. Ika sipwe chiechi ngeni ewe Holy Spirit. Ika sipwe fellowship with the Holy Spirit. Era ei mettoch mi sharing and exchanging of intimate thoughts me feelings, especially when the exchange is on a mental and spiritual level. Iwe sipwe wor, ifa we, nennengeni usun ach sia kan gather fengen, nupwen an kich sia kan gather fengen, kich ekkei souneng, iwe sia fellowship, met sia kan fori, sia kan fakkun fellowship, sia kan kon mwareiti Kot, sia kan wes me kon, iwe sia poputa ne share, sia poputa ne emon me emon me share met Kot mi angang non netipan ika met Kot mi angang non manauan, met Kot mi pwari ngeni, met Kot mi fori, mi anisi, how the Holy Spirit mi pwan kapas ngonuk non ran me ran. Iwe nupwen sia chiechi fengen me chienach souneng, iwe sia poputa ne fellowship, sia poputa ne exchange intimate thoughts me feelings. Sia poputa ne exchange, sharing mettoch mi spiritual. Sia poputa ne share met Kot mi fori non manauach. Ina met sia kan fori nupwen sia chiechi fengen me chiechiach souneng, sia kan fellowship. Sia kan fellowship, sia kan chiechi fengen. Iwe sia poputa ne aporausa met Kot e fori non manauach ran me ran. Iwe ena kapas, fellowship with the Holy Spirit. Ifa usun en me ngang, ifa usun ach fellowship with the Holy Spirit today? Ifa usun ach fellowship with the Holy Spirit today? En me ngang kich mi fellowship with the Holy Spirit usun ach pwan fellowship fengen me chiechiach souneng? Nupwen sia kan chiechi fengen me chienach souneng, iwe met ese wor rei, mi wor ren emon pwi souneng. Met ese wor ren pwi na ika fefin na souneng, mi pwan wor rei. Iwe nupwen ai ua share fengen am kana testimonies ika kana prayer request ika kana mettoch, iwe mi anisi emon me emon. Non puken Proverbs 27:17, era nge, iron sharpens iron. Iron sharpens iron. Nupwen souneng ra chufengen ra poputa ne ekkeni fengeni ika pwisin sharpening each other by helping each other non ach share ach testimonies ika share met Kot mi fang ngeni emon me emon. Iwe mi manauen ach souneng mi pwan pochokun. Iwe, ei kapas fellowship with the Holy Spirit. Ei kapas fellowship with the Holy Spirit. Nupwen kich sia fellowship with the Holy Spirit, do you give the Holy Spirit time to also speak to you? Ika eni chok ena kopwe poraus. Eni chok ena ka tungor, tungor, poraus, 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 offload-ini chommong mettoch, wes, amen, sipwe pwan chu. Ika pun ina met en mi fofori, iwe I encourage you today, that's not fellowship. Fellowship, iwe ke mi mut ngeni the Holy Spirit epwe pwan poraus won. Fellowship, en mi poraus, poraus, wes, Holy Spirit a pwan poraus ngonuk. Iwe ngang upwe, ifa we, me mwen ngang upwe ritini en ika esap ritini en verse, ngang mochen upwe share eu testimony. Okay, sipwe fen akkom ritini en verse, iwe sia ritini ika aporausa ena testimony. Sipwe nengeni met Paipen e apasa. Pun Paipen mi apochokuna ngenikich, nge Holy Spirit mi tongeni an epwe poraus ngenikich. Ote era nge ua chok kefisita mettoch sipwe apasa. No. Holy Spirit mi poraus ngenikich. Fellowship with the Holy Spirit means, ifa we, en ke mi poraus, Holy Spirit mi pwan poraus ngonuk. That is fellowship. Pun ika pun en chok epwe poraus nge Holy Spirit, kese mut ngeni Holy Spirit epwe pwan poraus ngonuk, iwe, that's not fellowship. That's just you talking. That's just me talking. Nge Paipen mi apochokuna ngenikich, ika upwe anneani ekkei verses epwe pwarata nge Holy Spirit mi fos ngenikich. Nge nupwen epwe fos ngenikich, sia chiechi fengen, sia communion, sia fellowship, then that is fellowship. Nge ika pun kich chok sipwe poraus, kich chok sipwe poraus, sipwe pwan mut ngeni ach sipwe pwan concentrate pun, ifa we, won an Kot kapas ach sipwe weweiti nge Holy Spirit mi pwan tongeni poraus ngenikich, iwe, esap fellowship. Nge fellowship is when you speak and you also let the Holy Spirit speak to you. Ngang upwe anneani ekkei verses pun epwe apochokuna ngenikich nge met ngang ua apasa, use chok forata ei na mi feito seni non nouch Paipen. Ioanes ika John 16. John 16:13 ngeni 15. Ngang upwe anneani, iei met a apasa. Nge nupwen epwe war ewe Ngun mi Fel, Jises Kraist e poraus ngeni noun kewe chon kaeo. Era, nge nupwen epwe war ewe Ngun mi Fel, mi pwarata minne a ennet usun Kot, i epwe emwenikemi nong non ewe ennet mi unusoch. Esap kapas fan pwisin itan. That's one clue a fen erenikich. Esap kapas. You see, Holy Spirit speaks. Esap kapas fan pwisin itan, nge epwe kapas usun met a rongorong o erenikemi usun ekkewe mettoch repwe feito. Kapas. Holy Spirit mi kapas. Era esap kapas fan pwisin itan, nge epwe kapas usun met a rongorong o urenikemi. That's speaking. That's the Holy Spirit talking to you and me. That is fellowship. Nupwen kich sia fellowship with the Holy Spirit, the Holy Spirit also talks to us. So you see, I'm not making this thing up. I'm not making it up. Ngang use chok kefisita met ngang upwe apasa ikenai. Ngang upwe apasa met Kot mi pwan pwari ngenikich non ach akkaneani an kapas, non ach tuttungorei Kot, non ach iotek ngeni Kot, non ach kukkutta Kot. Paipen a apasa, ion mi kutta i epwe kuna i, ika pun kich sipwe kutta i ren unusen nenukach, ekiekich me ngunuch. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ngang upwe pwan continue. Era, epwe eningaei pun epwe angei seniei, epwe angei seni minne ai o aronga ngenikemi. There is it again. Aronga ngenikemi. Era Ngun mi Fel epwe angei seni met an Jises Kraist, iwe a aronga ngenikich. Iwe nupwen i epwe aronga ngenikich, what is that? That means nge mi wor ena fellowship, mi wor ena communion nefinom me Holy Spirit. Mi wor ena communication nefinom me Holy Spirit. Om mi fellowship together. Kich mi chiechi fengen me Holy Spirit, usun chok ach chiechi fengen me pwich me fefinach souneng. Kich mi poraus, sia wes me poraus, iwe chiechiach souneng ra pwan poraus. We sharpen each other with the word of God. Sharpen our faith with the word of God. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. If you're just tuning in right now, I encourage you to share this video right now pwe tongeni pwan bless-ini om famini, chiechiom won Facebook. Ngang upwe pwan continue, ei last verse, e apasa, mettoch meinisin minne an Semei, iei pwan ai, iei popun upwe urenikemi, pwe ewe Ngun mi Fel epwe angei seni minne ai o aronga ngenikemi. Praise the Lord. Praise the Lord. So you see, when we fellowship with the Holy Spirit, The Holy Spirit fellowship with us. When we fellowship with the Holy Spirit, en ka kapas, ka kapas, Holy Spirit mi pwan kapasum. But how do we hear from the Holy Spirit? Kopwe mut ngeni epwe pwan kaparos ngonuk. Kosap chok kakapas, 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 wes, okay, ua wes me kapas ngonuk, ngang upwe ne fori met inisi e pwapwaiti, ngang upwe ne fori met inisi e echikeiti, ngang upwe ne fori met ngang mochen upwe fori. Nge ika pun that's how you do it, you will never hear from the Holy Spirit. Nupwen en kopwe kapas, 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 wes, pwan mut ngeni epwe pwan poraus ngonuk, usun met ena verse mi erenikich. You know, the word of God, kapasen Kot, epwe chok kuna ngenikich nge, if we draw near to God, God will draw near to us. Mwareiti Kot. Kapasen Kot ekkana ngang quote-ini, era ion mi kan ngeni Kot, Kot epwe pwan kan ngeni. Who draw near to God, God will draw near to you. That is not, ese chok nom non ena Paipen pokiten e sound good. It's in the Bible because it's true if we do it. It's in the Bible because it's true. Mi ennet nupwen kich sipwe apply-ni, iwe epwe fakkun pwonueta ngenikich. Ngang upwe ne share eu testimony. Eu testimony mi tongeni an epwe pwarata met ei ngang upwe porausan mi fakkun ennet, mi fakkun murinno. Holy Spirit mi tongeni poraus ngenikich ika pun kich sipwe pwan poraus ngeni. Sipwe mut ngeni an epwe pwan poraus ngenikich. Mi wor ei fansoun am me chon Brother Jayan me chiechiach kewe souneng, aina outreach ministry. Iwe nupwen ai wor outreach ministry, iwe mi wor ewe, met ewe aipwe fori. We prayed for it. Iotek fan itan, chiechi fengen fan itan, iwe nupwen ai wor, aua fori met ewe ai ikkiotek fan itan pwe aipwe fori. That Sunday came, we did it, mwareiti Kot, a fakkun fisioch pwan pwonueta, kinisou ngeni Kot. I think that was a Saturday night or a Sunday night, ika usap mwai. Iwe, aua wes me fori met ena mi ikkiotek fan itan. Iwe nupwen aua wes me non ewe fan, mwareiti Kot, aramas re mi etto ra receive-ini Jises. Iwe nupwen aua wes ne fori met ena ikkiotek fan itan, weiweita och mettoch aipwe pwan fori. A weiweita och mettoch aipwe pwan fori. Aipwe ne churi ei famini non imwer ewe. Iwe nupwen aua sese won ewe apewe pas, aua sese ngeni ewe imw aipwe ne churir. Nge ua poputa ne ekiek, iwe, met ei ngang upwe ne share ngeni ekkei aramas? Met ei ngang upwe ne share ngeni ekkei aramas? I don't know these people. I don't know what they need. Because I don't know what they need, I don't know what to share. Ar repwe tongeni pwan mefi, ifa ewe, met Kot epwe tongeni pwan efeiochu ngenir. Iwe nupwen a nom ewe ekiek non netipei, ua poputa ne pwisin ewe sin iotek. Met ei upwe share ngeni ei famini? Met ei ngang upwe share ngenir? Met ewe aipwe fori ngang mi iotek fan itan a wes? Iwe iei mi weiweita, met ei ngang upwe ne share? What am I gonna share? Iwe nupwen ai ua ekieki ekkana sin nefen ewe pas, ua pwisin ekiek won ai ika meditate, iwe eu voice a etto non nemokurei, kopwe era ifa? Forgiveness. Share forgiveness ngeni ekkana aramas. Share forgiveness ngeni ekkana aramas. Iwe upwe share forgiveness ngeni ekkei aramas nefen ewe pas. Ai ua tori ewe imw. Stay with me, this is a testimony. Ai ua tori ewe imw, ai ua tonong non ewe imw, iwe ai ua poputa ne kon. Ai ua poputa ne kon, ai ua poputa ne me poraus, chini kewe, share met pwan me Kot mi amefi ngenir repwe share, and then a toriei. An ewe a toriei, mwa met ua. Wesewesen ngang, a poputa ewe fight in my mind. A poputa ewe fight in my heart, in my spirit. And the fight was this. A poputa ewe, kosap share forgiveness. Eni io kopwe kan etto ka ereni ekkei famini kese sisiner, kopwe share forgiveness, ina repwe ororuk nge eni io, ua eni io ke kan etto, ka erenikem pwe aipwe omusomus fengen nefinem. Wewen, ke erenikem nge mi wor am osukosuk fengen nefinem. Ua poputa ne wesewesen mefiei. Those are the thoughts I keep going back and forth. Iwe kopwe era met? Ua poputa me poraus, use chiwen poraus won forgiveness. I started to speak on something else. Use chiwen mwo chechemeni met I was talking about right now, just thinking about it. Use chiwen mwo chechemeni met user. Iwe ua wes, iwe kopwe era ion pwi a uta aser after me, brother, pastor, senior pastor Alfred. Praise the Lord, mwareiti Kot ren pastor senior, Pastor Alfred. Pwe nupwen brother Alfred a uta, iwe a fakkun pochokun pworacho ne pwarata, nge ei e need forgiveness. Ngang mi wesewesen, oh my, oh my. Ua met. Brother Alfred a fakkun pochokun ne aporausa forgiveness, nge ngang ua fakkun met use chechemeni usun ua fen nurufengen neniei we. Ua poputa ne ekieki nge, man, I felt so bad right now. Ua mefi ai kuf nupwen I just, I'm thinking about that, ena fansoun non ei atun. Ua mefi ai kuf. Ua mefi ai kuf ren I listen to another voice instead of listening to the right voice, which we will get into nupwen sia pwan go on non ach chiechi fengen ren the right voice me the wrong voice, sipwe ne nengenochu. Iwe, ngang ua, mwa met ua ren ai ua mut ngeni ewe other voice epwe overcome-ini ewe voice ua fen akkomwa rongorong pun upwe share forgiveness to this family. Iwe nupwen brother Alfred a uta a fakkun nouomong ne share forgiveness ngeni ewe famini, ewe famini ra fakkun kechiw, ra fakkun uta, ra poputa ne pwere fengen me pwisin omusomus fengen nefiner. Iwe ngang ua fakkun mwareiti Kot ren met a fis. Iwe nge nupwen ua niwinto non neniei Oregon, ua poputa ne iotek ngeni Kot pwe epwe ifa ewe still use me. Esap ifa ewe, esap chok iwe ewe fansoun epwe pwar ngeniei met ewe iwe a wesino. Esap chuen mochen ua poputa ne tungorei Kot, please forgive me. I will use that as a learning experience. I will use that as a learning experience. Usap nukunukumang ngeni met en ka fen poraus ngeniei won, ika met en ka fen amef ngeniei through your Holy Spirit. Pun upwe tongeni fori met netipom, usun met ekkana verses a apasa. Ngang upwe pwan niwin sefani, era Holy Spirit esap kapas fan pwisin itan, nge epwe kapas usun met a rongorong seni Jises Kraist, o urenikemi, urenikich en me ngang ekkewe mettoch repwe feito, epwe eningaei pun epwe angei seni minne ai o aronga ngenikemi. Mettoch meinisin minne an Semei iei pwan ai. Iei popun upwe urenikemi pwe ewe Ngun mi Fel epwe angei seni minne an Jises iwe a aronga ngenikich. So you see, my brothers and sisters, when we fellowship with the Holy Spirit, the Holy Spirit mi pwan poraus ngenikich. We need to give time to the Holy Spirit an epwe pwan poraus ngenikich. Sisap chok poraus, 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 ngang, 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 iei ai riaffou, iei ai weires, iei ai bills, anisiei, anisiei ekkanan, anisiei ai famini, re mi samau, I pray for them, amen, konen nom. Ua no fori met ngang ai mochen, ua no fori met inisiei pwapwaiti, nge ngang use mut ngeni Holy Spirit epwe pwan poraus ngeniei. That, nupwen kich sipwe fellowship with the Holy Spirit, sipwe fakkun mut ngeni epwe pwan poraus ngenikich. Paipen mi pwarata over and over again, nge ion mi fellowship ngeni ei Ngunun Kot, Ngunun Kot mi pwan fellowship ngenikich, mi pwan poraus ngenikich. Praise the Lord. Praise the Lord. Paipen a pwan apasa, if you draw near to him, he will draw near to us. Ion mi kukkuta Kot ren unusan nenukan, ekiekin me netipan me asou, iwe era epwe kuna Kot. Ion mi kukkuta Kot epwe kuna Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Fellowship with the Holy Spirit. Ngang mi tongeni ai upwe chok pwereno pwereto, pwereno pwereto, poraus, emon ika fiti oniei ne upwe kuna nge ua tena fonu wes, nge I'm speaking to the Holy Spirit, I'm praying, and I'm walking back and forth, and I'm meditating won an kapas, ngang ua ekieki usun an kapas, ekieki usun ai ngaseno non Jises, and I'm waiting, and I'm waiting, and I'm praying, and I'm praying, nge nupwen ua kan iotek ngang ua kan apasa, Semei, om kapas a apasa nge ion mi kukkutok epwe kunok. I am praying right now. I am searching for you right now. I want to hear from you. Speak to me non Ngunum mi Pin. Nge nupwen ai upwe pwan mour, ngang mi fen pwan wor iotek ai upwe ereni Semei Kot nge I pray, Father, I dedicate my dreams area. Nupwen ai upwe asoso ne mour, if you want to speak to me there, speak to me, Father. I dedicate my dreams. Nenien ai tan, nge en kopwe pwan tongeni poporaus ngeniei, en kopwe pwan tekiata non. Usap tani ekkoch mettoch mi namotongau, ekkoch mettoch mi ngau, nge I want to dedicate my dreams, my areas of dreams, nge en kopwe pwan poporaus ngeniei non. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ikkena usun ai iotek fan ekkoch. Iwe ua men mwareiti Kot ren an Kot a pwisin pwarano usuni. Pun neto Paipen a apasa nge Kot esap emon aramas pwe epwe apasa och mettoch iwe a ekkesiwini an ekiek nesor me ponon. Non puken Numbers a pwarata nge Kot i esap emon aramas pun epwe apasa met i a pwon epwe fori, iwe nesor me ponon a ekkesiwini an ekiek. Apw, i emon Kot mi faithful, i emon God of promises, met i a pwonei epwe fori. Iwe nupwen i a apasa nge ion mi kukkutai epwe kunai, epwe fis ika pun kich sipwe kukkutai ren unusen nenukach. Ion mi draw near to him, i epwe pwan draw near to us. Epwe fis ika pun sipwe fori ren ach faith, ren ach nukunuk. Paipen a apasa nge without faith we cannot please him. Ika sipwe fokkun fori ekkei ren ach nukunuk, ren ach nuku, iwe epwe fisita ekkei mettoch. Epwe chok fis ekkei mettoch. Ese chok nom non Paipen because it sounds good. It is in the Bible because it's true. Ika pun kich sipwe fori, sipwe apwonueta through faith. Paipen a apasa nge without faith we cannot please him. Sipwe fokkun feito non ach nuku nge i epwe pwan respond ngenikich. Sipwe feito with an expectation nge sipwe rongorong seni i. Usun met Paipen mi apochokuna ngenikich. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe ina ach ewe testimony. Ina ach ewe testimony. Sipwe fellowship with the Holy Spirit. Pun ewe Holy Spirit, sipwe pwan mut ngeni Holy Spirit epwe poraus nupwen en ka wes me poraus. Mwareiti Kot. Fellowship with the Holy Spirit. So the question today ngenikich en me ngang, do you fellowship with the Holy Spirit? Do you spend time with the Holy Spirit? Think about it. Jises Kraist ereni noun kewe chon kaeo nge ngang upwe neno nge ewe pwon epwe war. Kot mi pwonei nge ewe Holy Spirit epwe war. Iwe nupwen epwe war, epwe pwari ngenikich mettoch mi ennet, mettoch mi feito seni Jises Kraist. Iwe, the question is, do you fellowship with the Holy Spirit? Usun met ei verse a apasa. Era, may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Do you fellowship with the Holy Spirit? Fellowship esap en kopwe chok poporaus. En kopwe poraus, wes me poraus, pwan mut ngeni i epwe poraus ngonuk. Because that is fellowship. You talk, he talk. We draw near to him, he draw near to us. Ion mi kukkuta Kot ren unusen nenukan, i epwe pwan kuna Kot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise the Lord. You know, God gives the Holy Spirit to those who believe. Kot e fang ngenikich Holy Spirit ngeni ekkan ra nuku, ekkan re mi etiwa Jises Kraist, ekkan ra fiti Jises Kraist ne mano, pwan fiti Jises Kraist ne manausefan. Holy Spirit eu niffang seni Kot a nonnom non en. You know, in the Old Testament, nupwen ngang kan read-ini ewe Old Testament, e kan soun apasa fan iten ekkewe prophets ika ekkewe aramas Kot e kan use-ir, the Holy Spirit comes upon them. Excuse me. The Holy Spirit comes upon them. In the Old Testament, ika ewe Old Covenant, e kan soun, nupwen ua kan anneani nge e kan era, the Holy Spirit comes upon them, iwe ra poputa ne fori mighty works. Nge non ei New Testament, ei New Covenant non Jises Kraist, ei niffang, ei Holy Spirit ese chiwen come upon us, nge a come to live within us. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. In the Old Testament, the Holy Spirit come upon, e kan come upon ekkewe aramas Kot e kan nounou ir, iwe ra fori mettoch mi murinno. Nge ei New Testament, ei ei new covenant, Jises Kraist a mano fan itach. Nupwen kich sipwe nuku met ei, we are washed by his blood. Sia fiti ne mano, sia pwan fiti ne manausefan, sia born again. Holy Spirit a etto, ese chok come upon us, nge a live within us. Paipen e apasa, you and I, we are the temple of the Holy Spirit. Inisich eu temple of the Holy Spirit. Inisich eu imwen ewe Holy Spirit. Iwe nupwen Holy Spirit epwe nonnom reom, mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iei ukukun ei communion, ei mochen an Semach Kot non nang, e mochen nge epwe wor ena nefin, e wesewesen mochen nge en me ngang sipwe be with him in communion, be with him in fellowship. Sipwe eu famini as we are all the branches, nge Jises Kraist i ewe head. Inisin Kraist. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. So you see, iei ei niffang. In the Old Testament, e chok tota wor. In the New Covenant, a wesewesen etto an epwe live within us. The Holy Spirit comes to live within us. So when we fellowship with the Holy Spirit, when we fellowship with the Holy Spirit, kich sia tongeni rong seni Jises usun met ena puken Jon 16 a fen aiti ngenikich. John 16:13 ngeni 15. A apochokuna ngenikich nge nupwen Holy Spirit epwe nonnom rech, epwe poraus ngenikich, epwe chok aporausa ngenikich ika aiti ngenikich ika aronga ngenikich met netipen ach Samon Jises Kraist. Do you fellowship with the Holy Spirit? Do you fellowship with the Holy Spirit? If ika pun ina eu nenien om manauen om souneng mi aroikis apwangapwang, I encourage you today, fellowship with the Holy Spirit. Nupwen sia kan fellowship me chiechiach souneng, en mi poraus, chiechiom kana souneng mi pwan poraus. So I encourage you, when you fellowship with the Holy Spirit, don't be the only one talking. Let the Holy Spirit talk to you too. Let the Holy Spirit talk to you too. Usun met ua fen share non ai we testimony, mwareiti Kot, mwareiti Kot. You know, when we get confirmation from the Holy Spirit, when we get confirmations nupwen Jises Kraist a poraus ngenikich through the Spirit, iwe a joy, a joy in my heart, a joy in my soul. Nupwen ua kuna an me rongorong confirmation ika sinei usun an Kot a poraus ngenikich through his Spirit. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Non ach fellowship with the Holy Spirit, iei met mi pwan tongeni epwe fis. Holy Spirit helps us remember usun met Jises Kraist a fen aiti ngenikich me nom non ach kan anneani an kapas. Ika achema ngenikich usun met Jises Kraist a fen angasakich seni. John 14:26. Sia pwan suki nouch Paipen. John 14:26. John 14:26, iei met a apasa. Era nge Jises Kraist a poraus ngeni noun kewe chon kaeo, era, nge ewe souaninnis, iei ewe Holy Spirit. Non fosun Chuuk era, nge ewe souaninnis, ewe Ngun mi Fel, Semei epwe tinato fan itei, epwe aiti ngenikemi ekkei mettoch meinisin, o achema ngenikemi usun minne ua fen urenikemi. Jises Kraist e apochokuna ngeni noun kewe chon kaeo, nge nupwen ewe Holy Spirit epwe war, iwe nupwen epwe tota womi, oupwe baptized by the Holy Spirit. Nge ena Holy Spirit epwe achema ngeni ekkewe disciples meinisin usun minne met Jises Kraist a fen urenir ika a fen osukuna ngenir ika a fen aporausa ngenir. Ina met Holy Spirit epwe pwan for ngeni, e for ngeni kewe disciples then, mi pwan tongeni an epwe pwan for ngenikich ikenai. Nupwen kich sipwe anneani an kapas, nupwen kich sipwe study-ni an kapas, nupwen kich sipwe kakkaton ika meditate ika ekiek won an Kot kapas, iwe nupwen Holy Spirit a nonnom rech, a pwan tongeni an epwe pwan achema ngenikich ekkei mettoch sia fen anneani. A pwan tongeni an epwe pwan achema ngenikich usun ewe fansoun Jises Kraist a set you free. A pwan tongeni an epwe achema ngenikich usun an Jises Kraist set you and me free seni bondage of sin ngeni freedom non ach Samon Jises Kraist. Mwareiti Kot. Mwareiti. So you see, Holy Spirit can also speak to us in that way. Non an achema ngenikich met sipwe chechemeni non an kapas, ika met sokkun ach ngaseno seni tipis tonong non manau ren Jises Kraist. Non ach fellowship with the Holy Spirit, iei met mi tongeni an epwe pwan fis. Ian ewe Ngunun ach Samon a nom ie, ikenan a pwan wor ngaseno ie. 2 Korint 3:17. Iei met a apasa. 2 Korint 3:17 a apasa, iwe ach Samon, i ewe Ngun. Nge ia Ngunun ach Samon a nom ie, ikenan a wor ngaseno. Praise the Lord. Ian Ngunun ach Samon a nom ie, ikenan a pwan wor ngaseno ie. Praise the Lord. Praise the Lord. So you see, when you fellowship with the Holy Spirit, when you spend time with the Holy Spirit, we have to understand, sipwe wesewesen wanong non nenukach, ekieki nge sipwe fokkun sinei nge ei eu niffang ngenikich. This is a gift. Are we spending time with the gift that God gave us? Holy Spirit. Are we spending time with Him? Are we spending time with the Holy Spirit? Pwe nupwen sipwe spend time with the Holy Spirit, mi wor ngaseno. Mi wor ngaseno. Mi wor ena memefin ngaseno seni whatever situation, whatever sokkun tipis, whatever sokkun weires, riaffou en mi nonnom non. Nupwen kich sipwe chok push them all away and go somewhere and just fellowship with the Holy Spirit, mi wor ngaseno. Mi wor ngaseno nupwen kich sipwe fellowship with the Holy Spirit. So I encourage you, my brothers and sisters, today. I encourage you to fellowship, to spend time with the Holy Spirit. Pwe nupwen kich sipwe spend time with the Holy Spirit, mi wor ngaseno. Mi wor chemeni met mi murinno. Mi wor chemeni met mi usun an Jises a ngasakano. Me nom, om nonnom non tipis nge iei ka nonnom non ngaseno non Jises. Mi wor an ewe Holy Spirit epwe tongeni pwan achema ngonuk usun kapasen Kot en mi akkaneani, usun kapasen Kot en mi studyni, mi tongeni an epwe come back to you nupwen om fellowship with the Holy Spirit. Praise the Lord, praise the Lord. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Kinisou ren an Kot kapas mi fokkun amwarar ngenikich. Esap chok ngonuk nge pwan ngeniei. Mi pwan apochokuna ei met ngang ua nenenong non, because it's something that I've been looking into, ika ekiek won me mwen ei fansoun ika ei ran ikenai. So, ngang mi apasa akkomwan ewe, nge I want to also share och mettoch epwe ren ai we testimony, pwe chechemeni ai we testimony ngenikemi ekkana keran tonong, ai we testimony was this. Ngang ua sasangeni ei wim, ai upwe fellowship ngeni ekkewe aramas. I never know those people, use wesen sineir. I don't know what they need spiritually. Iwe nupwen ai ua tonong non ewe imw, nge me mwen ai upwe tori ewe imw, ai ua sasangeni ewe bus, nge ua poputa ne meditate me tungorei ach Samon epwe anisiei ren met ngang upwe tongeni share. Iwe a tonong ewe ekiekin forgiveness. Forgiveness was so loud in my mind, in my heart. And when I got into the house, I started sitting down. Iwe nupwen chienei kewe ra poraus, iwe a karap ngeniei ai upwe ne poraus, nge a poputa ewe fight in my heart, in my spirit. A poputa ewe, eni io, kan eni io kopwe kan tongeni etto ren ei famini, iwe ka erenir repwe omusomus fengen. Eni io kopwe etto iwe ka ereni ei famini pwe repwe have forgiveness. Forgiveness epwe wor non ei famini. Eni io, kese sinei ekkei. And then nupwen ewe a battle in my mind, I forgot. Ua poutano, use chiwen era, use chiwen share ena mettoch forgiveness. And then pwi we emon souneng a uta, very bold, very bold, apasa nge, this home need forgiveness. And it was. They need forgiveness. Ra poputa ne uta pwe re fengen omusomus fengen, turu fengen, poputa ne omusomus, poputa ne praise the Lord. And I was like, wow. And at the same time, no, I failed you. Iwe ua niwinto over again, ua poputa ne iotek me tungorei Kot nge epwe sopweno me anisiei. So you see, when we fellowship with the Holy Spirit, when we communicate with the Holy Spirit, nupwen ach chiechi fengen, we exchange. Usun met upwe anneani sefani ewe meaning of communion with the Holy Spirit, ena wewen na poraus communion, iwe iei. The sharing and exchanging of intimate thoughts and feelings, especially when the exchange is on a mental and spiritual level. Praise the Lord. Praise the Lord. My brothers and sisters, fellowship with the Holy Spirit. I believe iei eu neni mi aroikis lacking, mi aroikis ese kon ien pochokun, sise awatte ach time pun ach sipwe spend fellowship with the Holy Spirit. Kot e wesewesen fang ngenikich. We have to really get this. Kot e fang ngenikich Holy Spirit pwe epwe nonnom non kich. Iwe nupwen a nonnom non kich, what do you do with the Holy Spirit when it comes to live within you? Do you just do whatever and not even think twice that the Holy Spirit is within you? Because nupwen emon a nuku Jises, nupwen emon a fiti Jises ne mano, fiti Jises ne pwan manausefan, a born again, Holy Spirit a nonnom reom. So what do you do with the Holy Spirit? Do you just walk in anywhere with it, not even thinking that it's with you? I encourage you today, spend some time with the Holy Spirit. Spend some time with the Holy Spirit. God gave us. Kot e wesewesen fang ngenikich the Holy Spirit as a gift. We need to fellowship with the Holy Spirit. Usun met ei verse a apasa. Iwe, ei saingonon verse ngang upwe share ngenikich. Non 1 John 4, 1 John chapter 4, verse 1. Mi important ai upwe pwan share pun sipwe test the spirit. Usun met ena ngang share non ai we testimony. Nupwen ekkewe ru ekiek a go back and forth. Eni ewe kopwe share test, kopwe share forgiveness non ei famini. Kese sinei ekkei famini. Kan eni ewe kopwe etto share ena forgiveness non ei famini. Nge ua fen rong ewe ewin voice nge upwe share forgiveness non ei famini. So, 1 John 4:1 era test the spirit. Mi fakkun namot ach sipwe sinei ika ena spirit sia ausening ngeni mi feito seni Kot ika feito seni rochopwak. Usun ewe example ngang share non ai we testimony. Ewin voice I heard was share forgiveness to this family. And then when I got to the house, another voice came in. Kosap share forgiveness. Mi mwan, kosap share forgiveness. Eni ewe kopwe share forgiveness ngeni ei famini. Kan eni ewe kopwe etto, kopwe ereni ei famini repwe fori ena. That was the other voice I heard. So this verse a apochokuna ngenikich non 1 John sopun 4 wokisin 1, era sipwe test the spirit. Sipwe test the spirit ika pun mi fen ei right voice, ika fen ei wrong voice. Sipwe test the spirit ika mi fen ei right voice, ika fen ei wrong voice. Sipwe test the spirit. How do we know if the spirit is right? How do we know if the voice we heard is coming from the Spirit of the Lord? Ifa usun ach sipwe sinei ika met sia ausening ngeni non ach meditation, non ach ekieki won kapasen Kot, mei pung pun e feito seni Kot? Non 1 John chapter 4, verse 1, era, "Dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out to the world." This is how you can recognize, era, this is how we can recognize the Spirit of God. Iei usun ach sipwe sinei ika mi right ei voice sia ausening ngeni. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh is from God. But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. This is the spirit of the Antichrist, which you have heard is coming, even now is already in the world. Yeah, I just read 1 John 4, chapter 4, verse 1 to 3. E apochokuna ngenikich nge eu sokkun spirit sipwe rongorong an poraus ngenikich, na erenikich nge Jesus Christ esap, ese center-ini Jesus Christ. Jesus Christ esap a center. Ika pun ina met ena spirit e poraus ngonuk, e ereni kosap fori. Don't listen. Don't listen. If it's not Jesus-centered, don't listen. Jesus Christ mi apochokuna ngenikich nge sipwe forgive one another. Sipwe love one another. Iwe ekkana esin voice mi erenikich sipwe share, sipwe share love one another, sipwe share forgiveness, sipwe share help the poor, sipwe share love the Lord thy God, sipwe share love your enemies, pray for your enemies. Nupwen ekkana esin voice repwe tonong, repwe etto reom, just know pwe mi Christ-centered, iwe that is the right voice to listen to. Nge ika pun you are hearing another voice, usun met ewe ngang urong, urong ewe voice nge kosap share forgiveness, pun kese sinei ei famini. I learned that. I learned that now. It took me a while, but I learned that now. Nge that was the wrong voice I heard nupwen ua fen tonong non ewe. The right voice I heard was when I was in the bus meditating, ekiek won met ngang upwe share, use sinei met upwe share, Holy Spirit a fen angei ngeniei share forgiveness. Iwe, that's the right voice, because God mi encourages us to forgive one another. Mi pwan chok nom, mi chok pwan nom non met Jesus Christ mi fori. Jesus Christ was on the cross. Jesus Christ was on the cross, and through his blood there is forgiveness. Forgiveness. Christ-centered. Mi chok pwan Christ-centered. So when you test the Spirit, make sure that it's Christ-centered. Iwe nupwen Jesus Christ mi exalted non ena voice en ke rongorong ngeni, nupwen Jesus Christ mi pochokun, mi tekiata non met ena ke mefi nge Holy Spirit e poraus ngonuk, iwe that is the right spirit. That is the Spirit of God. En mi fellowship with the Spirit of God, and the Spirit of God mi pwan poraus ngonuk. Iwe, mwareiti Kot, upwe anneani sefani ach ei wokisin ikenai. Non 2 Korint 13, verse 14 a apasa, May the grace of the Lord Jesus Christ, the grace of the Lord Jesus Christ, ei mettoch sise deserve-ini, but it is a gift from God. Ephesians 2:8. And the love of God, the love of God is demonstrated to us in this way. While we were still sinners, Christ died for us. Romans 5:8. Iwe, the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Ina na nesoponon na verse. The fellowship of the Holy Spirit be with you all. I encourage you, my brothers and sisters, spend time in fellowship with the Holy Spirit, because the Holy Spirit came from God to you to live within you. If it's just living within you, not doing anything, that's because you're not fellowshipping with Him. How do I fellowship with Him? Speak and then let Him speak to you. Let Him speak to you. Usun met John ika Ioanes 16, 13 ngeni 15 a apochokuna ngenikich nge Holy Spirit epwe aronga ngenikich usun met Jesus Christ a mochen fan itach. So you see, the Holy Spirit speaks to us if we speak to Him, give Him time to speak to you. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Praise the Lord Jesus. Fellowship with the Holy Spirit today. Fellowship, spend time fellowshipping with the Holy Spirit. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Iei met sipwe chiechi fengen won ikenai. Ngang upwe fakkun apochokuna ngenikemi. Spend time with the Holy Spirit, because the Holy Spirit came from God. Kot e fakkun fang ngonuk me fang ngeniei. Nonnom non kich. The Old Testament, Holy Spirit e chok, the Spirit of God e chok tota won aramas. Nge non ei New Testament, the New Covenant, non Jesus Christ, Holy Spirit ese chok etto woch, a wesewesen live within us. You and me, we are the temple of the Holy Spirit. Kich imwan ewe Holy Spirit epwe tonong nonnom non kich. You ever wonder, nupwen kich sipwe think ika meditate won Jesus Christ, we have a picture in our mind, a Jewish man. We have a picture in our mind, usun napanapen ika shape-in ach Samon Jesus Christ. But when the Holy Spirit, nupwen sipwe think about the Holy Spirit, we're like, what is it? What is it? Do I think about a dove? Do I think about fire, holy fire, or water? What do I think about? Nupwen sipwe meditate about the Holy Spirit. Know this, the Holy Spirit comes to live within you. So the Holy Spirit is a person living within you. When the Holy Spirit lives within you, It has the shape of who? You. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Fellowship with the Holy Spirit. Fellowship with the Holy Spirit. Let him speak to you. Paipen a apasa, if I draw near to him, he will draw near to me. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. All of this a tongeni tufichin etto rech. A gift of the Holy Spirit a tongeni etto rech pokiten an Kot umoumoch, mercy and grace. Ei Kot mi fakkun full of mercy and grace. A fangeno Noun Anaemon Jises Kraist. A fangeno Noun Anaemon Jises Kraist. Pun iteiten aramas meinisin mi nuku i resap pout mwanino, nge repwe ani ewe manau esemuch. Iwe nupwen Jises Kraist a etta, a nom sefan ren ewe Sam, the Holy Spirit is now here, living within us. Meinisin chon nuku. Spend time fellowshipping with the Holy Spirit. Sipwe pwan ani echo kon, iwe sia pwan endini ach fansoun chiechi fengen ikenai. just know that it also blessed me. As I think back ngeni sokkun ach nonnom, iwe pwisin ngang won inisi, iwe I need to spend time fellowshipping with the Holy Spirit. Fellowshipping with the Holy Spirit. And when we seek fellowship with Him, make sure you give Him time to speak to you. Don't be the only one talking. Make sure that He speaks to you. Pwe met i epwe fangeno, feito seni Jises Kraist. Usun Jon, puken Jon, a chok pwarata. Ewe Holy Spirit esap pwan fos fan itan pwisin, nge epwe chok pwan fos fan itan met Jises Kraist a anefi ngeni, a ereni, iwe kich sia sinei seni Holy Spirit, because Holy Spirit is living within us. Spend some time with the Holy Spirit, fellowship with Him. Yes, fellowship with Him. Sipwe ina. Ika pwe en mi mefi kapasen Kot ikenai, I encourage you to reach out to Jesus today. I encourage you to reach out to Jesus today. Pwisin churi non om iotek, pwisin churi non om kokkori. Kapasen Kot era, ion a kutta Kot ren unusen nenukan, ekiekin me netipan, me an ekiek, iwe era i epwe kuna Kot. Kechiw ngeni Kot, sio ngeni Kot. Tungorei epwe omusano om tipis ika ach tipis ren chan Jises Kraist. And let Him be Lord and Savior, Jesus Christ. Sia iotek. Semei Kot non nang, ai upwe fakkun mwareituk. Kinisou ngonuk ren om umoumoch. Kinisou ngonuk ren mettoch meinisin en mi fang ngenikem non noum Anaemon Jises. Oh Father, I praise you and I thank you for the love that you have shown to us non noum Anaemon Jises. I praise you and I thank you for the plan of salvation en mi fang ngenikem. I praise you and I thank you ren ei niffangen Ngun mi Fel en mi pwan sopweno ne fang ngenikem tori non ekkei ran ikenai. Oh Holy Spirit, I pray, fulfill within me, fulfill within all of us, chon etiwa Jises Kraist. Chon ausening ngeni ei kapasen Kot ikenai. I pray, Holy Spirit, fulfill, kakkapas ngenikem. Give us the mind of Christ. Help us put on the full armor of God. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Mwareituk Kot, mwareituk. Aua tingor ekkei meinisin non ai iotek me praise ngonuk Jises. Father, I pray all of this in Jesus' precious name I pray. Amen. Amen, amen. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Kinisou ngenikemi meinisin chon ekketikich non ikkunok. I pray, I ask that ika pwe en mi mefi nge kapasen Kot mi bless ngonuk today, also share it on your timeline, share it, message it to your friends, ar repwe tongeni pwan bless usun myself, ngang mi pwan bless ren ei kapasen Kot ikenai. If you are blessed, share it as well. Mwareiti Kot. Ngang upwe anneani pun sipwe, ifa we, pwan end well won ei kapas. May the grace of the Lord Jesus and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Mwareituk, mwareituk Semei Kot non kinisou, o sipwe pwan chu non ekkan kunok ika sipwe pwan tongeni tota.